18:30 хан хӀоттина хилла ас кхуза. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Муса, марша вогӀийла. Вай эфире ду дац язъеш? Со футбол хьоьжуш ву. Вай эфире ду. Грузия, Турция. Всё. Так, у нас не включается пока. Сама делаешь. Всё, мы в эфире, эфире виден. Ассаламу алейкум, суьйре дика йойла массеран. Марша вогӀийла, Аят, Муса, вай стрим тахана YouTube чохь ю, Telegram канал тӀехь ю, Президиума правительства Чеченской Республики церан страница тӀехь. Таханлера вай стрим платформа открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия, 58-гӀа тахана стрим ю вайн, 18-гӀа июнь, 2024 шо ду, нохчийн маттахь стрим. Вайн 19 сахьт 3 минот Европера хенца яьлла вайн, центральноевропейский, Джохар-гӀалара хенца 20 сахьт 3 минот яьлла. Марша вогӀийла шаьвига, Аят, Муса, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Салам алейкум, Ӏомин махкахой. Салам. Вай ладугӀучаьрга массаьрга маршалла ду. Вай стримаш еш цхьацца долу хӀума пайда хир бу аьлла. Вай нахана долу хьал доза а дозуьйтуш, хӀунах вайна пайдехь дар хӀун ду, харцахь дар хӀун ду аьлла, вайна хеташ дар вай дийцича, нах беттара гӀазкхаша ма-аллара неведение, хӀума хац уьш Ӏаш нахана. Я стрим яр дика ду, Аслан, хьо хӀун нахаца деш ду, дика ду, хьуна баркалла. ТӀаккха я вай нах важа дар дӀаала деза вай по Telegram канал чу цхьа блокада ю вайн хила, масийтта эзар нах юкъера дӀа а бохуш, цундела цигара положение мелла а дӀанисъян езаш иштта болх беш бу. ТӀаккха тахана вай дийцадар хӀун дара аьлча, суна иштта дагадеанар, дуьнен тӀехь долу хьал дийца, вай Украинехь долу хьал дуьйца, вай дара, вай массара дуьйцуш долу вайн юкъаметтиг дийца. Цунах лаьцна хаттарш я хаттаршна жоп дала, и ду вайн дагахь дар тахана, Дала мукъалахь. Цунах пайда а эцур бу вай. Дала мукъалахь. Коьрта дер хӀун ду аьлча, хӀинца дуьнен ца доьзна вай дийцича, хьагучу агӀора, Америка Байден дӀакхайкхина ду. Деношка шаьш гонка вооружений олу дукха, герз кечдан, ядерный герз ду, иза алсам даккха. Цу тӀехь болх бийр бу шу расширение деш. Иза вайн ма-аллара, 91-м году дӀадахча эзар шарахь хьаьжча, оцу гонка вооружений и болх бола а бина Рейгано, цу хӀуманна тӀехь тӀаьхьакхиа гӀерташ Советский Союзера Ӏедал. Брежнев, конечно, вуьйжуш, уьш болабелла, гуттар кхин ахча ца тоуш, шаьш долу хӀума дуй. Дерриг ша нефть, газ дукха а духкуш, цунах долуш долу хӀума, нахана яа хӀума эца, продукташ эца бита а ца тойуш. Массо а хӀума мах хьалабаьлла, даже товар дан а доцуш, дистдена, Советский Союз йохучу кепа тӀекхечира. Вайна дийцина иза дукха зӀе. ТӀаккха иштта и цигара и сурт оьцучул тӀаьхьа цо белгалдаьккхира цу хенахь Совет Союза ша хьадеш цхьа а хӀума а ца хилар, ша хӀуманна пайдана паччахь а ца хилар, хӀунда аьлча цара массо а хӀума деш долу дома, цара деш болу болх Совет Союзе, цигара Ӏедал дуй, имперский Ӏедал. Цо аьллар деш, герз кечдеш, кхидар деш, вожар деш, тӀаккха эзар-эзар миллионный ГУЛАГ олуш тюрьмаш дӀа а буьгий, нах хьалаво, цаьрга ма цхьа а царна мах ца луш, цаьрга белхаш бойтуш, уьш бойуш. Иштта и хьал дара оцу гӀазкхаша цу хенахь Совет Союз лелош дара. ТӀаккха цара хӀетта дуьйцуш дара а дара, мы весь мир захватим, дерриг дуьне хьалоцур ду вай, массанахь коммунизм оттур ю аьлла, иштта ойла йолуш бара уьш. Цундела оха американцы цу хенахь йолийна йолу гонка вооружений, цунна тидам бина, ХӀетахь цо хӀун дира аьлла, иштта и дагадеанера суна. ХӀетахь цара динарг, и гонка вооружений айина, гӀазкхий Совет Союз чул алсам хург йолуш, дуккха шайн атомное оружие, кхидӀа технологический, оцу агӀор технологический, цуьнан составляющий, иза алсам ян, цу тӀе дуккха ахча дахийта. ГӀазкхаша цу хенахь олу гонка вооружений ю иза. Гонка вооружений, что он бабах, вош аьлла. Ерш чу хьахкабелла и гонка вооружений я аьлла, ерш аралелхича, хӀокхерга ахча ма ца таьӀна, рицкъ ма ца таьӀна. Кхара цхьа а хьадеш долу товар, продукт цхьа а пайдана йоцуш, дуьнен тӀе цхьаммо эца а оьцуш, хӀокхаьрга оьцуш яра, хӀун яра аьлча, продукт, нефть, газ, лес. Кхин цара хӀокхаьрга кхин хӀуманна пайда ю аьлла хьаоьцуш хӀума яцара, иштта юхкуш, цигахь вайна юккъехь, цигахь вай Ӏаьттачу хенахь, вайн товараш, вайн продукташ муха дара, мел эшам болуш дара хаьа суна, даже масала хьаэцара вай Чешская область аьлча. Даже иштта западная яцара, даже Чехословакия, дуй? Иштта мел чӀогӀа алсамеха, дикахь ерш, алсам дикахь ерш хар йоцуш Ӏаш. Хар еш, а тӀе юхнера любой матче цхьа бутт, ши бутт баллахь, дӀакхосса езаш кеп тӀе уттура. А цара вукхара еш яра. Иштта культура, иштта положение яра оцу пачхьалкхашка. Так, тем более, цу хенахь западный пачхьалкхаш мелла шайн гӀуллакх алсам баьхна, конкуренци дӀаерзийна. ХӀора стаган бакъо ю, и паргӀато а луш, болх бан а беза, оьшучун ахча а хургда, шун Ӏечун Ӏен меттиг а хургйо, шун эшаш йолу информаци долуш дара, доцара, вайн пачхьалкх долуш дара, массо а дуьйцур ду олуш. Иштта цхьа ситуаци кхоьттучу хенахь, цара цхьа а цара рицкъ ца хилча, хӀокху гӀазкхий санна, оцу хӀумано нах, адам дуй, адам айдала, болх бан, кхидӀа дан, адамо дина хӀума дара иза. Это система, которая позволяет, гӀазкхийн маттахь дийцича, создать благоприятные условия для развития. А то, что благоприятные условия хьуна Дала делла рицкъ дуй, хьуьн елахь, газ елахь, нефть елахь, иза даа а ду, шу Ӏийча хӀума ца хуьлу цунах. Хьала Ӏарбойн пачхьалкхаш муха а цхьацца ерш хӀинца а хьалха а Ӏийнера уьш. Яхьа хӀума хьада ца деш, цхьацца барш. Цундела хӀинца окхара дуьйцуш дара, постоянно окхара чукхуьйсуш долу и положение юй, оха атомный бомба чутухур ю, оха важа дер ду, а къайлахь хьан гучудаьлча хӀинца Китай ю, къайлахьа, мелла а къайлахьа, шайн атомный оружие алсам йоккхуш. ТӀаккха цара и деш хилча, хӀокхо дӀакхайкхина, оха оцу хӀуманна юкъе гонка вооружений оха открывать йо шуна, оха массо а, оха хьалха дина долу массо а договораш, значит, не развитие атомного оружия, кхидӀа рожа, массо а шаьш отменять до, шаьш гонка вооружений дӀайоло аьлла, оцу тӀе бевлла хӀинца американцаш. А церан вайн ма-хьара ахча ду, оха мел деза аьлча, и болх бан, и гонка вооружений дӀа алсам яккха, тӀаккха научно-технический прогресс ю церан. Цунаха вайна гучу агӀор, иза чӀогӀа эшам болуш хӀума ду, гӀазкхашна, американцашна, кхечарна, американцашна аьлча, китайцашна. И хӀума дуьйцуша, дерриг дуьне санна аьлла, и хӀума айдина лаьтташ ду, цунаха зулам хила мега. Мела зулам хилла хьокхара массара шаьш бомбаш тухур ю, шаьш хӀун дийр ду, вож дийр ду аьлла, кхерам туьйсуш, бомбаш хӀума а йоцуш болуш санна хьокхара Ӏаш. ХьокхаьргӀа йолушехь, хьокхаьрчул кӀезигехь йоццушехь, кхин а чӀогӀа алсам а яьккхина, оха оцу гӀуллакхана хьал оха кхин а чӀогӀа алсам доккхур ду аьлла, иштта дӀакхайкхина и хӀума ду схьа. ШолгӀа дар хӀун ду аьлча, хӀинца и ситуаци оьцучу хенахь, цига оцу Корея ю, Корея. Цига вайн ма-хаъара церан режим ю, церан атомный бомба ю церан. Так, цига Путинца ваха араваьлла ву, хӀинца тахана дӀакхаьччи ца, суна иза а ду. Кхаьчча. Узам кхаьччи дӀа. ДӀакхаьчча ру, а цара гуьттар чӀогӀа тӀеэцаш дӀа-схьа иштта цаьрца и леладан гӀаш бу. Кхузахь хӀун ду аьлча, украинцаша хаза дикка Ӏама а белла хӀокхаьрца, оцу Россия мел йолу церан нефтеперерабатывающий заводаш ю, ша нефтех кечдина бензин, солярка, кхин яра продукташ ю, церан и установкаш ю, именно оцу установкаш дӀа цара дронаш тӀе этташ, хьахетар я, дукха, хаза мел ю ца хаьа суна, хьахетар я, цара перечислять деш хилла. 30 ю моьтту суна заводаш иш. И заводашка оборудование мел чӀогӀа мехе ю аьлча, вайна хаа деза, иза вайн хьалха гӀалахьа цига хилла йолу оборудование яри, чӀогӀа боккха мах болуш оборудование ю иза. И оборудование йоьхча оцу Россига ветта чӀогӀа бензин кхидара доцуш, иштта проблема уьттинчохь тера ду. Аз оттара, кхин муха хӀун ду аьлча, цунах хӀинца со дерг ца хууш, хӀокху Белоруссии йолу церан заводаш ю, цигахь цара нефть дӀа а дохуьйтуш, цигара бензин цара хьадохуьйтур ду аьлла, цара переговораш еш бу бел аьлла, иза запрос еш, и лелаш, иштта лелаш бу аьлла, иза а ду дуьйцуш хьал ду. Хьахетарехь хӀинца украинцаш цара мича тоха еза, церан нахана тӀе эцна еза, цара кечдеш бензин, солярка, цу агӀор церан метташ тӀе эцна, церан экономический потенциал юху. ХӀокхара да, шайн дронаш дӀа а йохуш, или и деш бу уьш. Аза дика хӀума ду. ТӀаккха кхин хӀун ду аьлча, хьагарехьа, украинцаш балахь, Украина критика елахь, цхьана агӀор и бакъ хила мега, долуш ду кхара дуьйцуш дара. Цига хьан мел дохьуш долу риц дуй, Америкера, кхечара, я шаьш хьалха ду, хӀума юхкуш дӀа, зерно кхин кхара дохуш долу риц дӀа. Цигара Ӏедале болу нах, церан куьйгалла болу нах, обеспечение, значит, управленческого аппарата Украины аьлла олу цунах, Ӏедале болу нах бу. Церан расходаш хӀинца алсам ял, кхеран тӀом болабеллачул хьалха хилар дуй, цул чӀогӀа алсам ял аьлла. ХӀокхеран расходаш кӀезигахь хила езаш ма ю тӀом белча. Массо а гӀазкхи-м всё для фронта, всё для победы олуш. ХӀокхеран алсам ял аьлла, и ду дуьйцуш. ТӀаккха хӀокхара буьйцуш, цхьацца болу шайн Ӏедале болу нах бу. ХӀокхара дуьйцуш, хӀун ду аьлча, цхьацца болчара дуьйцура, бакъ дуй дац, хьажа дезаш ду, просто информация ю иза, что церан Ӏедале бехаш бара, и мафия ю, а коьрта вехаш волу Зеленский, шу а дича, церан куьйга кӀел ву, цара хьийзош ву, цунах и цу дан деза, цунах иза гӀуллакх дӀа муха нийса деза ца хууш. Иштта цига и хьал ду аьлла, иза а ду дуьйцуш. Вовшам иштта, доцца дича деррига а дийцича вер вац. Оцу ситуаци хьаьжна, хӀинца дӀадоьдуш долу гӀуллакх муха ду, вайн гӀуллакх муха ду, цигара вайн тӀемалой, цигара вайн, церан толам баьхча вайн хир дара, вайна юкъахь дара-м иштта дуьйцуш, хаттарш деш. ДӀахьур ю-кх вай передача нагахь санна, ала дийца, хӀамдаллахь, сан дийца кхин ду, дукха ца дийца гӀерташ. Мелла кӀезигахь дуьйца а дуьйцуш, хаттарш дайта, со хӀинца латташонна ладугӀу ас. Баркалла шуна. Баркалла, Ӏая, Дела реза хуьлда. Ас юха массарна дагадоуьйту, комментарий шайна лаахь Telegram чу а ваьлла, непосредственно шаьш дистхила йиш ю шу, Ӏая дика хатта, шайна хетарг ала. Я аша YouTube чохь вай чат чохь яздича, ас юьйшур ю шуна комментарий. Ӏая, пока комментарийш йоцучара, цаьрца вай Нохчийчохь долу хьолах лаьцна, цхьа кинош яха а кхаьа, селхана суна цхьа гӀазкхий, цхьа проект олуш цхьа ю. Цара яьккхина цхьа кино ю. ТӀаккха Кадыровн зударий, цуьнан бераш, уьш маса зуда ю, маса хьенан бер ду. И шадерг цхьа ца оьшуш долу, мел долу хӀума дуьйцу-кх цара. Пайдехь цхьа хӀума ду цу тӀехь, бакъдерг дийцича, цхьа сайна ца хууш йолу я сурт дерг а, кхин а. Ну, конечно же, чисто имперский яьккхина видео ю. Цара хӀинца оццул цара Кадыров вуьйцу цара, оха Западо, хӀинца либеральный оппозиция ю бохучара гӀазкхаша. Оццул цара и дуьйцучу хенахь, цкъа оцу гӀазкхаша йина йолу преступленеш, и Ульман, и Буданов, и Шаманов, кхиберш, кхиберш а дуккха бу-кх уьш вай цхьа преступленеш йина. Царех лаьцна цхьа кино ца йоккху цара, цкъа уьш бийца а ца буьйцу цара. И хӀунда до цара? ТӀаккха Западо чӀогӀа поддержать бой, и Кадыров, цуьнан зударий бен кхин хӀума доцуш санна, и дуьйцу, как будто это нам интересно или важно. И хӀунда ду иштта, Ӏая? Хьуна хӀун аьлла хета? Со хьаьжнера цуьнга, хьажам, массо а полностью ца хьаьжира со. И хьеха ца деш дича бакъахь хета суна, хӀунда аьлча цара динарг, иш арабахар, иш чубахар, цара дӀабахнар, цара кечдар, вожай, вожай хӀуманаш дуй. Иза цара хӀунда дуьйцу аьлча, гӀазкхаш, я шу дан боху аьлча, вайга, вай Ӏалашо, вай иза бен яц, кадыровцаш тӀом бар бен яц аьлла, ваьше, иштта тасадалийта гӀерташ ойла ю цара дуьйцуш. Царца тасадалар, царца иза дийцар, это время, хан, замано гойтур ду, цара лелийна хӀун ду. Вай коьрта мостагӀа, вай Кремле беш барш бу, Кремле Ӏаш барш бу. Иш бу. Цара и кинош йоху, кхидӀа дуьйцу, шаьш мел лелош дара дийца ца дуьйцу, шаьш массо а дика бу аьлла. Иза пропаганда ю. Пропаганда, и хӀун ю? Пропаганда, массо а шаьш мел деш долу хӀума дуй, мел боьха а, харц а далахь. И цӀандан гӀерташ, нехан дар дуьхьал мостагӀа ву аьлла хетачарна, тӀелатам шаьш бешчарна, церан дика дар, вос дар, массо а вочу агӀор гайта гӀерташ хӀума ду цара дуьйцуш дар. А вайна Ӏамалар вайна бело яц, цара дечу хӀуманна, это заглядывает их в бельё, олу, бельё заглядывает деш. Вайн гӀуллакх дац, мы этим заниматься не должны. Вайн Ӏалашо хӀун ю аьлча, тахана оха арахь летташ долу хьол дуй, оцу хьоле хьажа а хьаьжна, вай пачхьалкх, вай кхоьллина йолу пачхьалкх юй, и пачхьалкх признание яйта, кхечу пачхьалкхаш болх байта, цунах вай хӀун дан деза. Цу гӀуллакхана вай оха арахь болу нах а, хӀинца кхара кхечу тахана дӀабигина, цу агӀор, кху агӀор хьийзина ойла дӀайигина ала гӀерта со. Ерш хьийза а бина, кегий нах хьийза а бина, цаьрга хӀара ду шуна, ворхӀ ду шуна аьлла, вай цига цӀа а дахана, тӀом бан беза шуна аьлла, дуьйцуш долу хӀумнаш дуй. Цунна дуьхьал дийца деза вай. ХӀокхара гулъе гӀерташ йолу цхьацца йолу гуламаш шай, хӀокхара гулчу кху чу дуьйцуш долу хӀумнаш шай, дерриге а хӀокхара дуьйцуш дара, вай мостагӀчун пайдехь долуш ду. Кхеташ балахь, кхеташ бацахь. Пайдехь ма хуьлу иза, нагахь санна вай нийса некъ тӀе а доцуш, вай кхин хӀуманаш а дуьйцуш, гуттар вай майралла и вай чу а тухур ду, вай цигахь массо а Ӏалоцур ду аьлла и дийцича, вай хилла йолу, вай дӀалаьцна йолу пачхьалкх юй, и пачхьалкх юьйцу ца юьйцуш, и пачхьалкх меттаотту еза аьлла и ца дуьйцуш, вай цига дӀа а даха, цига вай пачхьалкх хир ю аьлла дуьйцуш долу хӀумнаш дуй. Иша оцу цигахь болу марионеткаш буй, Кадыров хуй, вуьйш хуй, цара и дуьйцу санна хӀума ду. Аш олу отвлекать от главного вопроса. Чем бы дитя не тешилось, лишь бы не плакало. ХӀун а дича, хӀун а лелоча цара бела дац, цара вайн новкъа дар цара ца дича хьайна. И хӀума ду цара дуьйцуш дар. Иштта ду аьлла хета суна, цаьрца къийсадала, вай цхьана передача а элира, Аслан, суна дагадогӀу. Иша масса агӀора дӀасийса а бина, дӀабехка а бина, цара лелош дар харц ду аьлла, массо а ма цу тӀе дерзина хезаш ду цара дуьйцуш дар. И цара мел тӀе дерзича, ца дерзича, вайна ма хаьа, вайна юкъа гӀерта церан гӀуллакх дац. Цкъа мацах, ала, Совет Союз йолуш хенахь дара, иза 91-й, 2-й год дара иза, цигахь Хасбулатов иштта дӀа а схьа а къамел а дина, и хӀета хилла волу первый секретарь обкома партии вара вайн Завгаев. Иза клетка чу хаийна, хьавалур ву шаьш, шаьш оха цунна дан дезарг дийр ду элира цара цига Москвара. ТӀаккха вайн президенто цунах дуьхьал жоп делира. Иза цунна дан дезаш дара, тхуна тхайна хӀора ду, цу юкъе шу ма гӀерта аьлла. Оха лаахь клетка чу хаийра, тхайна лаахь дӀа а хецар ву аьлла. И санна долу хӀума ду вай дийца дезаш дара. Вай массо а хӀуманна реза хуьлийла дац, лаьтташ хьолийла. Но вайн коьрта кхерам мича бу вайн ган деза. Мила ву вайн и лелош дар вайн ган деза, вайн хаа деза аса ала гӀерта со. ТӀаккха иштта хӀума ду-кх, Аслан, цкъа аьлча хӀума суна хеташ дара. Баркалла, да, суна иштта хета иза, и вайн дийцийти Кадыровца дов долуш санна, я Кадыров бен вайн зе дина воцуш санна, шадерг цунна тӀе а теттина, цуьнан миллиард чхьа а эцна, кел марионетка охьахаийна, охьаховшуш гӀерташ, загӀалаш ду дуьйцурш. Церан гӀуллакх ду шай аццу, цара аьллар, гӀазкхаша аьллар, Путин аьллар дан а деш, лелар болуш болуш. Так что цунах юкъе гӀерта церан, их внутреннее дело юкъе гӀерта вайн гӀуллакх дац. У нас есть отношения только с Кремлём, да. Да, да. Совершенно верно. Российский чиновники, цара шайн юкъе йолу разборкаш, вайн гӀуллакх дац. Йо, йо, йо. Да. Мегар ду. Делера салам маршалла хуьлда шу мел веанарг, Шамсад, ша вега а марша вогӀийла шу. Кхузахь цхьацца хаттарш ду, Аят, аш дуьйшур ду ас. Подряд иштта охьадуьйшур ас. Аят, хаттар ду, Жириновский олура Украина йикъан ю уже, Галиция хир ю, Западная Украина, Восточная Украина, Малороссия хир ю. Кхин продолжение яц кхин, но цунах хаттар хилча, юкъара ю аьлла хетий хьуна? Иштта хир ду кхин хаттар, наверное. Ну, Жириновский ша вахана жоьжахати дӀавахана, цо аьлларг цхьа а дош дацара, цо дуьйцург пайда болуш хӀума дацара. Ай ша империя иштта цунна восхвалять деш леш вара иза. И муха хилча вайна хӀинца цара дуьйцург гуш ду и хилла доцийла. Цара пхеа дийнахь, кхаа дийнахь Украина хьалоцур ю, кхаа сахьте вайн мохк хьалоцу бу аьлла дуьйцуш ма бара уьш. Цо аьлларг цара дуьйцуш дара, иза пропагандистский хӀуманаш дара церан, кхерам таса гӀерташ. Вайна олура цара, Жириновский олура вайна, надо туда забросить атомную бомбу, вай кхерадеш. Всё, что было, и санна дара дуьйцу цара. ТӀаккха иза цара дуьйцуш хилча, хӀинца цу хенахь цо дийцинарг уже дӀадаьлла, хӀинца Жириновский меттахь кхинаш ма бу церан арабевлла лелаш. Жириновский вала дӀаваьлла, шен жоьжахати вегаш хӀума бу иза. Кхин цунна дӀа хӀума дац, вай аьлча, вийча дӀа хӀума дац цунна. Баркалла. Так, дальше. Ассаламу алейкум. Недавно видел видео, где Дудаев говорит, что мы пользовались законом, так, никак не мог понять, как они могли. Питер Вольф, вай и дийцар, цигахь оговорка яра цо аьлларг, цундела хӀинца вай озвучить дича эрна ду. Так, ассаламу алейкум. ХӀара юха повторю. Так, пока хаттарш дац, кхузахь кхера шой. Вай чу тахана шайн доьзалш кхобуш берш а чу баьхкина. Шайн болх беш волуш бу. Юха дагадоуьйту шуна, шайн хаттарш далахь, комментареш ялахь, язъе, вистхила. Асан, аса ши дош али? Ала, ала, Муса, марша вогӀийла. ЧӀогӀа дика хир ду. Жириновскийс аьлларг ала валлара суна. ХӀунда аьлча 10 квадратных километров юй, иштта маленький атомный иштта ваха еза аьлла, хӀунда аьлча цхьацца болчара аьлла цига пачхьалкх жима ю, маленький территория кӀезиг ю аьлла, 10 квадратных километров аьлла, иштта ваха еза аьлла. Украина, да? Украина. Нохчийчу. Не, не. А, Нохчийчу. Чечня чу тоха еза боху дера иза. Жириновскийс аьллера, атомный юй тоха еза аьлла, кхетий, Нохчийчу. Да, да. И 10 квадратных километров иштта территория, иштта лоцуш, маленький атомный бомбанаш иштта. ХӀинца кхетира? Алле, да. Да, да. Иштта хӀума ду. Кхин дац просто. Баркалла, Муса. Иза ладегӀна дера. Да. Къамел. Баркалла. Так, Аят, хӀинца кхузахь хӀинца йолу ситуаци, Европехь йолу ситуаци. ХӀара Запада вай вопрос цхьа незначительный или второстепенный, третьестепенный хеташ, дӀатоьтту цара иза. ТӀаккха иштта дӀатоьттуш, иштта лаьттар ду хӀара, я цхьа сдвиг хир ю кхунах, хьуна хӀун аьлла хета хьуна? ЧӀогӀа иштта. ДӀатоьттуш дуьйла вайна хууш ма ду, хӀетта хьалха дуьйнахь а дӀатоьттуш лаьтташ ду церан иза. Вайн вопрос дуй, вай латтош долу хьал, вайн гӀуллакх цара тӀе эцаш дац, Россияс латтий долу хӀума дуй. Цунах шайн пайда а бар бу, цунах, цунца машар хилчахьана важа дар дӀа мегар ду аьлла, иштта лелаш бараш. ТӀаккха суна дукха пачхьалкхаш шай, дукха международный организаци, ОБСЕ дац, но в этот, Европарламенте, Совет Европе, тӀаккха вот цхьацца йолу пачхьалкхе церан парламенташка, кхечанхьа церан политикашка цхьаьнакхетар хилча, цара хӀетта хьадийцаш дара, лелош дара, муха дара аьлча, хӀун дийцича, муха дийцича, хӀара бух бу аргументированно, и ду, важа ду аьлча, цу хенахь цара мела вай дуьйцург тӀе а ца эцаш, вай иштта кхечу агӀор гӀуллакх дерзийна, шайна хеттачу агӀор гӀуллакх дӀадерзо гӀерташ, шайна экономически пайда хила болчу агӀор дӀадерзо гӀерташ бара цу хенахь. ТӀаккха вайна иза хууш ду массарна, даже цу хенахь Клинтон вуй Америкин президент, цо ахчанаш а луш вай дайийта, кӀезиг, цӀий кӀезиг Ӏанаделаш, гӀуллакх чекхдаккхалур бохуш, и лелош бара цу хенахь. Америке цаьрга дийцича, Америка дӀа меттайогӀур ю, шу гӀуллакх хьовсур ду тхо бохуш, и хӀуманаш дара. ТӀаккха цунах демократически пачхьалкх хӀург, демократически хӀург алар хӀун ду аьлча, цхьа закон, цхьа порядок дуьнен тӀера, порядок цхьа санна, меттайогӀург пачхьалкх аш сатоха ала гӀерташ дара, цара дуьйцуш дара вайга. ТӀаккха церан сатохар тӀедара, вай са ца тоьхча, вайна тӀеетташ, вай бойуш, вай нах бойуш бараш. Бойуш хилча, иза тахана цунах лаьтташ долу хьал муха ду аьлча, цул тӀаьхьа мел а далахь вайна хаа деза, оцу Украино динарг дуй вай признание, вай пачхьалкх а еш цара динарг. Цу тӀехь вай болх бира, вай бира аьлча дукхах дара, церан украинский цхьацца болу политикаш, церан парламенто, радас, цара дӀа а даьхьна, хӀара ца хеташ а, цхьацца болчарна ца хеташ а, вай пачхьалкх хила а хила, дӀа а лаьцна, церан территори дӀа а лаьцна ю. Цунна тӀехь цара динарг хӀинца окху заманахь цара динарг геноцид чеченского народа мы осуждаем аьлла. Цхьа а пачхьалкхо дина дац цара динарг хӀинца цӀа ларчохь. Алло, Европарламент в 2004 году и церан геноцид чеченского народа, ингушского, цхьа хӀума дара хӀу дуьйцуш. Оливье Дюпре цхьана баттана, Европейский парламент цхьа депутат ву, голодовку объявить дина, Ӏаш цхьана баттана. Цара дийцинарг муха дара аьлча, голодовка и всё, цара требовать деш. А в 44-м году вай высылка дина аьлла. И дара, алло, 40 шо даьллачул тӀаьхьа хилар дуьйцуш хетий. Да, цу хенахь цара и дийцича, суна, сан цунца къамел хилира, и Оливье Дюпре вуй цунна. Суна лично вевзаш вара, дукхаза цунца къамелаш, контакташ ву со. ТӀаккха цо хӀинца долуш долу хӀуманна цо хӀунда ца хьовсуш, хӀунда аьлча, и далур дац, шуна забудьте, чеченцы, о вашей государстве олуш стаг вара иза. Иза волуш ву иза, кхетий? ТӀаккха цо динарг муха далахь ша европейц ма ву иза. Шен кхетам бара цо бийцинарг. ТӀаккха цо динарг доккха хӀума ду, иштта да, дика доккха хӀума ду. Но вайна хаа деза, вайна хьалха куьг лаьцна вай дӀа а дугуш, вай лелош хилча, яра шуна дика ду аьлча, хьуна а, суна а, сайн цӀокан тӀехь дара, суна дика ца а, суна кхечо дуьйцу. Цара дуьйцуш дара цхьаъ ду, а вай латтош дера, вай дан дезаш дара кхиниг ду. Вай вайна болу бала, вайна долу хьала, вай ваьш ара а дан ца дойхьа, цунах хӀух дац, окхара массо а хенахь дӀатуьттур ду вай хӀума. Ас хьалха а олуш ду иза, окху дуьнен тӀехь европейский, аьлча международный правоца, цхьана цу бухца кхоьллина ю 40 сов пачхьалкх. Вайн территорияла жимах а йолуш, вайн халкъал кӀезгах а болуш, 40 пачхьалкх, 40 государств мира. Цундела вай пачхьалкх кхолла йиш яц алар, вайна и дийцара, главным образом оцу вай мостагӀа вуй, оцу мила ву сар, оцу Кремло лелош ду. Вай дуьнен долчу низамца кхоьллина пачхьалкх ю. Цунна цаца хьа грамм юха дӀаверза, хьаверза аьлла, вайна ала хӀума доцуш. Кхоьллина пачхьалкх ю по всем правилам. И кхоьллина и йолушехьа, цара иштта и шайн эцар, йохкарай, Ӏела ахча дӀайса леладарай, и хӀума бахьана долуш, и нах и беш, кхузахь балехь, кхечахь балехь, вайна гуш ма дуй иза, оцу ахчанах ийлош кхин хӀуманаш ду. Ткъа цу хӀума иза ду аьлла, вай юха а девлла, цаьрга ахча ду, вайга ахча дац аьлла, вай Ӏа а таьӀна, дийша а дийшина, вай эшам бу аьлла, хӀан, гӀуллакх хир дац аьлла, вай дӀадийшича, тӀаккха лай хир ду-кх вай. ТӀаккха кхин цара вайна тӀехула когаш бетташ дӀауьхур бу-кх уьш, вайх дош хетар дац царна. ХӀинца цхьа вай дайша ца лелийна хӀума вай хӀунда леладо, хӀинца вай бакъо йолчу агӀор вай пачхьалкх кхоьллина, хӀинца и пачхьалкх паргӀат а яьккхина, метта а хӀоттийна, вай оха дуьнен даха Ӏе дӀабаха вай некъ болуш бу, ницкъ болуш бу, догӀа вайга долуш ду, то есть документаш вай долуш ду. И долушшехьа хӀинца эш дац, хӀан, вай дац, вай составе России да аьлла, арабевллеш, вайх бу аьлла, нах бу кху арахь. Беженцаш бу в основном, кху арахь, Ӏедал кхолла а, кхидерг да, вай дӀа цӀа дахана, хӀунехь дерг пачхьалкх кхуллур ю, я вукхахь дахана протекторат йийр ю, я горский республика йийр ю, я цхьабарш и дуьйцуш бу, вуьйш и дуьйцуш бу, и хӀумаш дуьйцуш бу. Цундела оцунах кхета деза вай. Цунах вай кхеташ хуьлехьа, цунах вайна пайда хир бу. Вайна арсах вала стаг вац шуна, вай ваш ца эло хьалха. Вай ваш айделла вай ца дой, хӀокху арахь вай деш долу гӀуллакх дуй цу тӀехь. Вай цхьа барт хила болх байта аьлла, хӀинца цхьа, мацдар иза, цхьа ахча а дац иза, цхьа информационно-аналитический центро кхузахь оцу украинца барт бина, платформа открытого диалога аьлла, вай болх бер бу аьлла, вай дӀауьттуш. Оцу тӀехьа вай цигахь болх дӀабан беза, цу тӀехь вай массо а нах, вай долчу Ӏедал, вай кхоьллина долу халкъо кхоьллина долу Ӏедал дуй. Цу тӀехь а уьттун, вай болх бан беза аьлла, иштта дӀадуьйцуш дара, дуьйцуш. Да, ден, и гӀуллакх цхьана финиш тӀе кхаьчча, мара тӀе дӀакхаьчча, охьа тӀехь яра иштта дан деза аьлча, раз аьлла цу юкъе баьхка болу нах юхабевлира. ХӀокхара моьттуш хиллера, вай халкъо кхоьллина Ӏедал дуй. Оцу юкъе бохуьйтур бу шаьш, вай Ӏедале болу нехан уровне дӀаоттур бу шаьш, тӀаккха цул тӀаьхьа шайн луъург лело гӀерташ бара уьш. Ткъа кхуза хьалха кхара лелийна долу хӀуманаш вайн довзуш дара. ХӀокхара хӀун леладора? Харцахь дара дуьйцура, вай кхечу агӀор ду, вайн пачхьалкх я а яц, дӀа а яьлла, вайн оьшуш яц аьлла, нах юкъе бахкийта гӀерташ. ТӀаккха иштта аса къамелаш деш юкъе лелла болу нах цхьацбарш, хӀинца тахана оцу юкъехь со и гӀуллакх хир дац шуна, вайн долуш долу Ӏедална эцна бух тӀера вай дӀа ца доьлхахь, вайна аьтту хир бац шуна аьлча, хӀан, Ӏедал цхьа а дац я хир дац, хӀокху арахь цхьа а Ӏедал хила йиш яц аьлла, кхуза порядок, закон эцна, арабевлла беженцаш хетий. Тхо тӀом бина ду, кхидӀа дуьйцу цхьаболчара. Ткъа тӀом бина ду шу, иза дика ду, ткъа тахана хӀун деш ду шу? Тахана а лелаш хӀун ду, оцу вайн пачхьалкхана дуьхьал хӀун ду шу? И хаттар кхолло. Цундела вайна хаа деза хӀокхара дуьйцуш дара, милла а цара бух балийна, милла а идея бух а яьлла цара и дуьйций, и вайна пайдехь хӀума дац шуна, хьуна мах вай. Кхара лелаш дара цӀахь барш, арахь барш, массо а вайн хаа дезаш хӀума ду. Вайна оьшуш дара хӀун ду аьлча, вай тахана долуш цхьа стаг бен ца виснехь, оцу Ӏедале и полномочия йолуш, и дарж долуш. Ах, вай иша эзарш шета а бу, кхетий хьо? Вай и болх бан а бина тӀаккха тӀаьхьа тӀедогӀучу вайн мохк паргӀатдаккхачул тӀаьхьа, и вай халкъо кхоьллина Ӏедал юха дӀа метта отту бакъо ю вай дуьнен тӀе лелачу низамца. Правопреемственность олу цунах. И дайта ца лууш, хӀокхара вай использовать дина цига дӀа а бахана кхечу агӀор, шайна езачу агӀор пачхьалкх кхуллур шаьш бохуш лелаш бу. А хӀокхаьрга хьакхулла, хӀокхара и алар хӀун ду? Кхара иза алар хӀун ду аьлча, шаьш хӀинца вай оцу Россин куьйга ала бу, мы в составе России да аьлла, хӀокхара аша реза хилар ду. А аша реза хилча, цу юкъе вай ду аьлла реза хилча, тӀаккха цу юкъера арадовлучу хенахь дуьнен тӀе лелачу низамца оцу юкъера арайоккхуш йолу пачхьалкх, кхуллуш йолу пачхьалкх, и хаттам хьаьнга бан беза? И хаттам цигахь коьрта Ӏаш долчу Ӏедале хатта беза. А тахана и Россия ю. Юха оцу Путине хатта гӀерташ бу. Кхара дуьйцуш дара, цхьаъ долуш на самом деле в составе России ду аьлла деш Америка. И хӀуманаш вайна дуьйцуш ду, вайна уьш дуьйцуш хилча, вайна цунах хӀун дан деза, муха лела деза хаа дезаш хӀуманаш ду уьш. Цундела ас шуьга дехар до, вай хьоме махкахой, кегий нах, вай Ӏеха ма дайталаш оцу нахе. ХӀара шаьш гуттар цигахь иза дан, важа дан аьлла лелаш бу ца Ӏаш, вайн магар иза гуллуш, вуьйш гуллуш, и хӀуманаш лелаш бу. Ас хӀокху олу оцу нахе, ма леладе и хӀуманаш, хила ца деш, тахана дуьнен лелачу хьоле хьаьжжина вайн пачхьалкхехь, вайн кхоьллинчу пачхьалкхе тахана президиум правительстве яц и полномочия йолуш, массо а шен бух болуш, кхоьллина йолуш. ТӀаккха юха цу юкъехь болу нах буй шуна ца безахь, шуна ца безаш, цунах кхин гена дала хӀума а дац, вай халкъо бина сацам бу иза. 1995-чу шарахь, 25 ноября тӀеэцна сацам бу иза. Цул тӀаьхьа вай пачхьалкх кхоллар вай халкъо тӀеэцна вай пачхьалкх ю аьлла дӀакхайкхира. Вай конституци. Цунна дуьхьал девлла къамелаш деш лелаш долу нах бу, цара дуьйцуш дара, дӀагӀур долуш хӀуманаш дац. А цара Ӏахо Ӏеца шайна къамелаш до хӀинца соьга тахана цхьа хеттарш деш баьхкина. Цара дуьйцуш дара цхьа а агӀор дац, и цара юьйцуш йолу и конституци, иза юьйцуш йолу и билггал цхьа а агӀор юкъе дахийта йиш йолуш дац. А и хӀун ду? А это ду цхьаъ, вай пачхьалкха, вай халкъо бина сацам дуьхьал бу уьш. А вай пачхьалкха, вай халкъо бина сацам уьш дуьхьал хилча, уьш мичахь нийсло уьш? Уьш нийсло, и вай мостагӀа Кремль лууш долчу Ӏекъана тӀе нийсло уьш, цхьаьна царца нийсло уьш, хӀокхара хӀун а дийцахь. И хӀума хаа деза вайн массарна. Иштта хӀуманаш ду уьш ала гӀерта со. ТӀаккха я хӀума вай иштта, вешта а дича, цхьана хӀуманна тӀе да йиш йолуш дара. И цхьа хӀума хӀун ду аьлча, вай оха арахь, вай мел ду, кху арахь а вайна, масийтта эзар, 100 эзар, 200, 300 эзар стаг бу. Вай болх бан беза кху арахь. ЦӀекха ас юха шуна дагадоуьйту, вай Казахстане долуш хенахь, вай боккхий нах Казахстане болуш, цара массо а хенахь олуш хилла, вай цӀа маца дохуьйту, цӀа маца дохуьйту олуш, гулбеллача а, воне а, дикане а олуш хилла цара. ТӀаккха цигахь дуьйцуш хилла, дан дисса цунна, цхьа а вайн юкъе цхьа а стаг ца ваьлла оцу Америка паччахь, Англи паччахь, цигахь дӀа а бахана цаьрга, и вай оцу Сталина вайн динарг дӀадийца. Царна и хаарехь, вайна и дуьйцур дацара олуш. Иштта кхетам хилла цу хенахь вайнах. Цхьа стаг махкана цига ваха валар вай аьлла. Тахана вай оха араваьлла 300 эзар стаг сов ма ву, вай хӀун деш ду дан? Мича даха гӀерташ ду вай? ХӀун лелош ду вай? Мича кхача гӀерташ ду вай, накъостий? Оцу нахе, оцара дуьйцучуха, уьш Ӏедалехь яр ду аьлла кхеташ бац шуна, ас бакъ дӀа олуш кхеташ бац, и муха кхолла деза, иза хӀун дан деза, хьала книжка тӀе яздина долуш шаьш дуьйцуш долу хӀума, шаьш яздина хӀуманаш цу тӀехь а лелаш бу. Ас сайца контакт йолуш дӀааьллера цаьрга, цкъа, шозза, кхузза. ДӀааьлла, хӀара иштта а ду шуна, иштта а ду шуна, дӀааьллера. ДӀааьлча шайн цхьа Ӏалашо йолуш, шайн цхьа хеташ, цхьа гӀазкхаш олу, цхьа амбици йолуш. ХӀара амбици хилар хӀун пайда бу, кхара шаьш дуьйцуш дара, чекхдер доцуш хӀуманаш хуьлуш. Кхара дуьйцуш дара, вай юха оцу гӀазкхи, оцу мостагӀчунна дӀа пуха а дахийтина, вай бина болу тӀом, вай кхоьллина пачхьалкх, массо а хӀуманна вай халкъ бехке а деш, я дӀадерзо гӀерташ хӀокхара дешна хилча. И хӀуманаш чекхдолуьйту йиш яц, аса кхин а дехар до оцаьрга, и хьалхабевлла лелачаьрга, царна тӀаьхьабевллачаьрга, Ӏеха ма ле оха гӀуллакхна, Ӏеха ма ле. Вайна кху наха хьалхавала, вайна гӀуллакх дан, кхечу къомах, кхечу пачхьалкх стаг вац шуна, вай ваша деш ца хилча. А вай хӀинца тахана хьагучу агӀор, цхьацца болчара лелачу агӀор, хьалхабевлла лелаш бу оцу вайн мостагӀчун гӀуллакх деш лелаш нах бу вайн юкъе. Вай мостагӀа вуй, цунна гӀуллакх деш лелаш нах бу. Вай вайн гӀуллакхана ара а бевлла, вай нийса некъ тӀе лела нах кӀезиг го суна. ЦӀа латтачун. Бан бу дог къуьйла а йолуш, Ӏажа а дина, дог Ӏажа а дина, шаьш хӀун дийца ца хуур, Ӏаш бу. Кху арахь чохь кхечу нах соьга хетта, шу президиуме нах хьан гучу хӀума ца боху. Селхана тахана цхьаъ ву дуьйцуш соьга. Вай аса хьан гучу баьхча, ерш массо а иштта гучу мел ваьлла кхара хьан вадина дӀа а ван вуш, я чу вуш лаьтташ ду, иза белгалваьлла шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ валехь. Иша мел а кхерам болуш бу. ТӀаккха юха со я цига ала Дудаев, кхидерш тхо ду. ТӀаккха тхо уже кхин цхьанхьа дӀалачкъа, лачкъа йиш йолуш хӀуманаш дац, тхо дуьйцуш ду уже дерриг дуьнен тӀе аьлча санна. ТӀаккха дуьйцуш долу ден, оха я хьал иштта ду шуна, Яра положение иштта дӀаалар бен, политический воля вай халкъ дӀаюьйцур ду. А вуьйш нах, аса хьалха а дийцинера ас, вай пачхьалкх кхуллучу хенахь, вай кхоьллина пачхьалкхо и векалш дӀалуш, и полномочия дӀалуш, 450 050 нах буй, 50 000 нах. В общем, нийса аьлча, 4500, 500. 4500 стаг, и кӀира кӀезгахь валахь, вай цу хенахь вай халкъо хаьржина. Полномочия даржа а делла, дӀаиттина бу. Оцарна юкъе ах сов даже дӀаваьллахь, веллахь, кхедаррахь, гӀазкхи агӀор ваьллахь, муха юха бисна ах 2000 маккха а валахь, вай тӀаьхьа отта, вай халкъе даржаш долуш нах бу шуна. И ду вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха вай президиума юкъе болу нах, мелла а уьш балахь, тахана болуш болу нах тоьаш бу, уьш гучубаха эшаш дац, гучубохур бу царна кхерам ца хилча. ХӀокху арахь кхерам ца хилча. Эш хуьлу цхьаъ, шиъ, кхоъ, цхьацца кегий нах кхин бара цхьа дуьйцуш лелаш болуш, блогерш, вуьйш, вуьйш ду шаьш аьлла. И ша кхета беза шаьш лелош дерг, хӀунда хаа деза кхарна. ХӀара кхарна хеттачу агӀор, уьш простой хӀума дац, бевлла дӀабевдда дӀа а хӀоьттина, цигахь массо а президенташ, массо а хьаькамаш баха гӀерташ. Шуна гӀуллакх хир дац шуна, я иштта хӀума дац шуна. Иза Ӏехадалар ду шуна дан. Вай лелош дара, вайна хаа дезаш хӀуманаш ду. Иштта хӀума ду-кх, Аслан, цкъа хаьттинчунна ас лур долу жоп. Баркалла, интересная тема ю. А, Муса. Давай, вистхила. Вистхила. Хатти ас. Хатти. Ая, цун яр общественная организация ши, юха партия ши. Уьш цхьаерш, в любом случае, в общем, уьш вай пачхьалкх поддерживать еш йолу общественная организация, я понимаю. Но уьш, в общем, оппозиционный хила йиш ю, вуьш России поддержка еш хила йиш ю общественная организация шуьца хи ас. Но яр Украине ег, хиш ег боху хи ас бакъ. Цунах хьуна муха хета ас общественных, уьш муха хила йиш йолуш ю? Я думаю, уж только поддержки, пачхьалкхан поддержка еш ерг партия, аз юха вайн оьшуш ерг аьлла хета-кх суна. Нийса ду, Муса. Вай Конституци тӀехь 13-гӀа я 15-гӀа статья ю моьтту суна. Цу тӀехь яздина ду и муха хила еза. И общественная организацияш, массо а вай паччахь, вай халкъо кхоьллина пачхьалкх ю, цунна полностью тӀаьхьа хӀуьттина, цунна поддержать деш хила еза. Цхьана агӀор. Муха хила еза аьлча, и пачхьалкх, цунна алсам, цунна рицкъ хилийта, иза цунна чӀагӀо ю, иза алсам хилийта. ТӀаккха юха юкъаметтиг хӀора стага бакъо ю, и нийса еш, цу тӀехь иштта болх бан безаш ю общественная организация. Амма и ша вайн пачхьалкхана дуьхьал болх беш ю, и вайн пачхьалкх эшаш яц, вай пачхьалкх дӀаяккха а еза, вай кхин пачхьалкх яккха еза аьлла лелаш йолу организаци ю, арахь яьлла лелаш ерш санна дуй. Цара лелош дара, и ша вай общественная организацияш яц уьш. И ша организация кхеташ вай мостагӀчун пайдехь цара болх беш хилча, цара лелош дара, предательство ала йиш йолуш хӀума ду церан. Вай алам ца олу, цу тӀе. Этот, суна, яр Украине йолу телефон йий? Яккха ца леза хьуна пока. Ас хьатта еза, я телефон тӀехь, общественная организация еза. Ас дӀайийца волу-кх со цунна ваьлла. ЦӀе ца эшо, телефон ца эшо, Муса, я ца эшо. ДӀатоха ца оьшу бу ахь? Ца оьшу, тохам мегар ду, но цӀе яккха ца оьшу алара, ца гучубаха ца безаш, къамел дан йиш ю, де балласар, давай, давай. Да, да. Вай кийча ду. Телефон хьалха яра сан, хӀума дӀаяьлла-кх аса, я мичахь ца яц цунах телефон. Ну, тӀера. ТӀаккха вообще ца оьшу, тӀаккха вообще ца оьшу пока. Велариш, Муса, велар йо, истар? Ваьлла, ха. Ваьлла. Ӏаяд, хӀинца и хаьа, и вопрос дац, и президиумах лаьцна. Дукхачу нехан а цунах иштта интерес хуьлу, хетта а хоьтту. ХӀинца и нах вай хаьржиний, даржанаш дӀахӀиттиний вай, Ӏедал тӀом боцучу хенахь, тӀом болабеллачул тӀаьхьа, цхьа легитимный президент ву, кхечара дӀахӀиттина нах бу-кх ахь буьйцурш, в общем, вай Ӏедал ду-кх иза, нохчийн власть. ТӀаккха уьш цхьаццаберш дегӀабойла хир бу, дӀакхелхина хир бу, тюрьмаш чохь хир бу. А кхин верг хӀинца цунна шена ма хаьа ша хӀун даржехь хилла, ша хӀун леладина, ша хӀун лаьттина. И нах хьоьца связи бовлий, связи бойла иштта тхо, со, например, я ма вийца со, ма хаийта со вуй, ну, со готов, я сотрудничать, помогать, аьлла, иштта и хӀумаш дуй, и процесс юьйцуш юй? Вай Ӏедалца президиум барш буьйцу? Да. Уьш 12-13 стаг бен вацара цкъа хьалха, хӀинца цхьа жимма кӀезгахь бу уьш, амма кхин цу юкъе бахка йиш йолуш милуш. И бахка йиш берш буьйцу ас. Бахка йиш берш буй. Уьш связи буйла соьца, буьйцу, даже со волчу бахка а бохуш, это. Ас мацах дийцира-кх ас, бахка а боху, амма ерш хуьлу. ТӀаккха уьш, цара вай эвлаца, вай Ӏалашо ю, иза дагахь долуш бу уьш, шаьш юкъе даьхкина, шаьш дан хӀума дац, вай оьцучу хенахь кийча хир даьлла, иштта бу уьш. ТӀаккха вайна иза хууш ду. ТӀаккха иштта ца хилча, ас ма-аллара, вай оцу, вай бух тӀе дӀабевлла боцу нах буй, уьш потенциально олу цунах, хийла йиш йолуш, бакъ йолуш нах дуккха а бу ала гӀерта со. ХӀокхара буьйцуш барш кху арахь хьабаьхкина беженцаш бу, а вай иштта халкъоша бакъо елла нах бу вай буьйцуш барш. И бух бу вай буьйцуш барш, кхин бух бац. Иштта ду. Ну, вот иза олитла арсу. Мегар ду, Дела реза хуьлда, Лимано, Осман Лиман бохучо йо цхьа хаттар ду, шиъ ду кхузахь хаттар. Цхьа дуьххьара хаттар. Ая, цу Жовхарин гонахь ма чӀогӀа бохбелла хилла нохчий, аьлла хаттар ду. ХӀинца и санна бохбеллачара дӀадохуьйтур дуй те Ичкери гӀуллакх бу? Ну, Жовхарин гонахь бохбелла хилла аьлча, иза муха даьлча, Жовхаре хаьттира цхьана хенахь. ХӀорш цига гӀазкхаша болх бина ма бу ерш, цигахь и лелийна ма бу ерш, иза лелийна ма бу, важа лелийна ма бу аьлла. ТӀаккха цо элира-кх: «Имеем такой материал», гӀазкхийн маттахь. «Другого материала у нас нет. Будем смотреть, кто исправился, а кто нет». Иштта ду-кх иза, кхетий шуна дара. Вай нах масех бӀешарахь, 300, 500, 200 шарахь сов оцу Россин импери кӀела царна дуьхьал болх беш шай, цаьрца леташ шай, Ӏийна цхьана агӀор. ШолгӀа агӀор цхьацца йолу дакъа ю, цхьацца йолу дакъа. Оцу гӀазкхийн агӀор берзина, цор берзина, харцо я, бакъо мича ю ца хууш, царна аьтту бан гӀерташ лелла нах бу. ТӀаккха и нах, цара шайца лелла болу нах, шайн агенташ бина вайна дуьхьал болх беш бу. Я пачхьалкхан кхоллам иштта атта делахь, оха дуьнен тӀера 5000 адам дуй, 5000 наци ю, цара а кхуллур ма яра хӀара. Вай кхоьллина я пачхьалкх кхоьлла а кхоьллина, оцу некъа тӀехь вай чекхдовла дезаш хӀума дара, вай чекхдевлира, вай дан а дира иза. ХӀинца кхин дан хӀума доцуш, кхин цхьа а дан хӀума доцуш, оха правовой некъа тӀе, правовой некъа тӀе, низам тӀе вай чекхдевллачул тӀаьхьа вайна тӀом баьхча чу баьхкинарш. Оцо гойту вай тӀом баьхча чу баьхкинчул тӀаьхьа гойту цара, церан цхьа а бакъо ца хилар вайца, дин дуьненан низамца вай динарг харц ду аьлла церан буху Ӏадал церан ца хилар гойту, вай оцу хӀуманна тӀехь вай толам баьккхиний. Вай оцу хӀуманна тӀехь толам баьккхина хилча, хӀинца цу хенахь Жовхарна дуьхьал чӀогӀа бохбелла аьлча, чӀогӀа бохбелла бара цхьацца барш, вуьйцуш бохбелла боцурш бара, дуккха а бара. Дерриг халкъ ма дацара даха, дерриг халкъ ара а даьлла, халкъо дуьхьал тӀом а бина, 5000 чу баьхкинера вайн гӀазкхий, 5000 тӀом бахьаш. 4000 чу баьхкина, 4000 арабехира уьш. Арабохур бара вай иза халкъо, и хӀума тӀе а лаьцна халкъо, оцу гӀуллакхана тӀаьхьа уьттина, цаьрца вай президент, вай массо а цу тӀаьхьа бора цхьаьна ца хилча, боккхур бацара. Пхиъазза чу баьхкира, а пхиъазза аха, вай уже кхин цхьа а амал йоцуш, я нах боцуш, байина дукха нах дӀа а бевлла, я герз а долуш, я рицкъ долуш дисинчул тӀаьхьа, вай партизанской формы борьбы олу цунах, къайлахь дуьхьал болх беш, хӀинца вай и болх беш бу кху арахь. Вай хӀинца арахь беш болу муха бу аьлча, вай кхоьллина долу пачхьалкх бух буй, с правовой точки зрения, динан лаьцна долу низамца вай пачхьалкх кхоьллина дӀа а гойтуш, вай тӀаьхьа тӀебогӀуш кегий нахана, хӀинца болчу боккхий нахана массарна дӀа а дуьйцуш, цу тӀехь вай болх бан декхар ду. Дала мукъалахь вай гӀуллакх хир ду, Дала мукъалахь вай аьтту а боккхур бу. Иштта хӀума ду-кх, кегий нах. Баркалла, баркалла, Дела. Так. Так, шайга хаттар дала язделаш. Вистхила лууш сага вуй вай, Ӏийса, Лиза, Муса, сага вистхила лууш вуй? Цхьа комментарий вистхила. Аслан. Да, Муса. Хьо Гербайгера ву. Яра хьажал пхи шо хьалха хилла долу хӀума дуй. ХӀокхара хӀокху немцаш болу, чеченская олу мафия аьлла, хьалатоьхна кху олу цунах. Ютубе чохь кхара кхетий. Я прошёл. Кто, кто? Я немцой бац кхара. Муьлха канал дуй, муьлха газет дуй? Ютубе чу тоьхна, я о чём говорю? Пхи шо хьалха тот же текст, понимаешь? Ага. А щас повторно идёт. Иштта бу кхерш. Хьенан канал тӀехь ду и, Муса? Вот что важно. Ютуб, Ютуб. Да, ну, чей канал на Ютубе? Где на Ютубе? Чей канал? Да, да. Ютуб чохь ю ас. Я вчера читал его. А, окей. И хьалха, 14 июня. Юха, юха. Юха объясненеш ю дуккха, что, мол, кхерабина бу, они очень опасные, и туда-сюда, мол. Аса дуьйцуш, это, ас аллера сацана волуш, хьалха доттар са ши шо хьалха. Мол, вай охранер долу бераш дуй, Только бун тӀехкхийтинаш хенахь кхуза, хьалха чеченаш бара, а тӀехьа кхера полици яра, кхин. Специально хьалха баьхна чеченаш. Иштта хӀума ду-кх. Да, йо. Иза дийца дезаш, айда дезаш дуй хӀинца кхуза вай, Германехь, кхечу гӀалашка, кхечу махкашка, кхуза Европехь. Ала радикалаш, цунах дуй, угроза юй, хӀинца олимпиада йолуш, футбол ловш. И дуьйцуш бохуш, цунах лаьцна цхьа жиммал вай ала довзийта деза нахе, чтобы понимали, баккхийчара хӀун боху, вай кхузахь долу хьал. Цунах алийша цхьа жиммал, Ӏаяд, Муса, если Францехь ю и проблема, хӀинца вай тидам бичу хенахь дукхахберш, дукхахберш бац, ша верг ву-кх хӀинца и теракт еш, цхьа хӀума деш верг, 18 шо кхаьччи, хӀинца хьалаьцнарг 16 шо кхаьччи, уже и шадерг а религиозный и дуьйцучу хенахь дукхахберш шайн цхьа дӀакъовлабелла бу, а жимнаг и вай дин дуьйцуш, и шайга вай йийцина харц ву, хӀара ша верг кафир ву, хӀара ша верг мафир ву бохуш хӀумаш дуьйцучу хенахь, жимчо за чистую монету тӀе а лоций, да, шегахь доьналла хиларе терра, я шен страх хӀун ю ца хааре терра, ара а эккхий цо иштта цхьа внушить дан атта гӀули иштта. Паже и хуьлу кхин, хӀинца 20 шо, 30 шо кхаьччи, 40 шо кхаьччи нах бац, и хӀума дуьйцуш берш, ваша, 18, 18, 17, 20 шо, цхьа молодёжь ю-кх, ле аттег. Цунах Ӏаяд, алис ца жимал, и хӀара хӀума, ну, там проблема ю вайн. Аса еш и статья, Муса юьйцу статья ю, иза елахь цхьа наха хьатаса еза, нахана гур долуш. ХӀун бух болуш яздеш ю цара иза, иза 10 шо хьалха яздина хӀинца юха тесна елахь, иза гӀазкхашна аьтту бахарчу статья ю. Цунах шеко яц цхьа алар. ТӀаккха вай хьалха элира хӀинца, цунах дар ца аьлча ца волу со, ала дагахь вара цунах. Кегий нахе, боккхий нахе, гӀой болу нахе, арахь Франци балахь, кхечу нах миччахь Европа хилча бен дац шуна. Цхьа а вара и провокаци, цара и питана ма тосуьйтуш. Оцу питана юкъе ца даха хьовсалуш, цаьрца майралла ца кхуллуш, хӀинца гӀуллакх дӀадала церан, и положение дан а вара езалца кхерам бу шуна вай цхьа хӀума царна тӀекхоллал. И дан гӀерташ, вай мостагӀа ву шуна. МостагӀа. ХӀинца цхьацца меттехь хьалуьйтуш цара цхьаъ дан гӀерташ бара аьлла, гостиница чу кхечу нах иштта ду аьлла, дош ма ду яра вайн массарна. Хезнах ма ду еш. ТӀаккха юха цхьа окху вайн нахе. Дай, самхаллаш, ма дахийталаш вай окху юха, окху питана юкъе ма дахийталаш. Вай бехк болуш хӀума дац шуна, вай даггахь цӀарцара харц дар вайга. Долуш ма дуй, хӀора къом ду окху дуьнен долчу къоман. Массара ма хуьлу цхьа харцахь бевлла нах. И цхьа харцахь бевлла нах буй, цара лелош дар дуй. Иза дерриг вай халкъа лелош дан аьлла, вайна и ярлык тоьхна лелош бу, вай мостагӀа иштта и дуьйцуш лелош бу. Цара вот гойтур ду шуна, вот чеченаш шайна гойтур ду шуна дан дезаш аьлла. ТӀаккха кхо юкъе арабевлла лелаш болу вай цхьацца болу деятельш буй. Цара шайга аьлларг деш вайн юкъера провокаци яйта гӀерташ хӀуманаш леладойла вайна хууш ду. Вай ларлуш хӀума деза, иштта дехар даккха вай, вай нахе, кегий нахе, боккхийчара, жимачара, зударшка, массаьрга, оцу хӀуманах ларлуш хилалаш вайн цунах. Зуламе хи хӀума дар дац шуна, ларлуш ца хуьлахь. И дан гӀерташ лелаш хӀорш бу шуна, шуна дукха. Баркалла, баркалла. Молодёжь кхуза хуьлуш дагахь Берлине хьа а дахь, хӀора дийнахь почти малейший хӀума хилча кхетий. Цундела яра, оцунах. Мафия чеченская боху. Мафия кхуза Берлине йоцу, суна хов дукха ю, иттех шо даже кхетий. Суна ца хьекхар кхуьйца. Вай мафия, Муса, мафия вай цӀахь хилла а яц, мафия хилла а яц вай. Мафия, гӀазкхаша лелош хӀума ду иза дан. Цигахь, кхузахь дуккха ма бу и гӀазкхийн болх беш. ХӀокхуза цхьа хӀума ду кханца дийца. ХӀокхуза цхьа шен цигара ведда хьавеана хуьлу кху цхьа семья йолу цхьа стаг. Кхера Ӏедале тӀевахна хилла иза. ТӀевахча, хӀокхо гӀазкхийн маттахь хӀара дан, важа дан аьлла дӀадийцина. ДӀадийцича, кхин бухе яздинарг совсем кхиниг ду аьлла, кхиниг хилла-кх, кхера гӀуллакх ца а дӀадохуьйту цхьа. ТӀаккха вайх вара цхьаъ, хьагайтал цара французский меттахь яздина хьалол аьлла хьаьжча, ахьа аьлларг хӀун ду? Ахьа хӀинца хьадеанарг хӀун ду аьлла, дӀа сравнить дича, хӀокхо аьлла доцу хӀума дуй, массо а ма тӀе а тоьхна, хӀунда, цхьа а агӀор виза позитив лур доцуш хӀума ду-кх яздина. Амма мила вара хьуна переводчик аьлча, гӀазкхи яра аьлла, гӀазкхи. Кху юкъахь ма бууш бан. Бан дера, мотт бетта. Переводчик, гӀазкхи хилла-кх переводчик. ДӀа вуьйш хилла цхьана кхечу къоманах тоже, оцу Россияра цхьаъ тоже. Иштта хӀуманаш гучудуьйлу шуна, ларлуш хила деза, и хӀуманаш долуш ду, хӀокху арахь балехь, хӀинца хьалха боху-боху Путин голосовать деш ма лелира уьш, иза избирать до аьлла гира шуна, очередь мел чӀогӀа яра, хӀокху Европехь ара а бевлла, гӀазкхи ара а бевлла, гӀазкхи цара голосовать деш. Оцо ма гойту окхеран эла, кхара латтош дара, оцарна ма гойту. Иштта кхуза хьа а баьхкина, кхуза я Европа дӀа а лаьцна, бухе Ӏаха гӀерташ эла йолуш бу-кх уьш. ХӀинца а вайна лелар лелош бу-кх уьш. ХӀокху Европе хьа а баьхкина, окхузахь долу хьал, рицкъ, массо а гӀишлош дӀа а лаьцна, шаьш коьртахала, хьан вай махкахь санна, кхечу махкахь санна, от моря до Ла-Манша олуш, и ойланаш йолуш бу-кх уьш хӀинца, коьрта чу и хӀума долуш бу-кх и нах. Иштта хӀуманаш ду шуна. Хилла ду шуна церан, тӀаккха вайна иштта а ду, иштта а ду аьлча, хуьлийла дац иза олу. Хуьлийла ду шуна, долуш дара шуна церан керахь. Цара латтош дара шуна, церан документаш, цара латтина хӀуманаш гина нах бу шуна. Царна юкъе со а ву шуна цхьаъ гина. Иштта хӀуманаш ду шуна церан. Вайна ца моьттучу агӀора, и хуьлийла дац аьлла, вай лелахь, цунах гӀуллакх дац шуна, вай самхала дезаш шуна ду иза. Иштта хӀума ду-кх. Баркалла, баркалла, Ӏаьда, Дела реза хуьлда. Юха а дагадоуьйту ас комментарий, шайн елахь хаттар далахь, язде окху чу, чат чу. ХӀорш вай хеттарш ма ду дечу меттах бойла. Ая, тӀаккха случай хилла хӀинца Ростовехь, СИЗО чохь. Байракх а ю цаьрга, игиловский ю, уьрш даьгӀна, шаьш цхьана дӀабохуьйтур болуш санна, цхьацца болчара спектакль хилла боху, цхьацца болчара подставить дина боху и бераш, цу чохь яккхий хенаш тоьхна, и решили идти на смерть, иштта цхьа хӀума ду боху. Цунах лаьцна, и юха а цхьа активизировать еш ю-кх цара и тема. Цунах ала, тюрьмахь дуккха нохчий бу вай бохуш, гӀалгӀа бу, кхечу къомах бу. Хезна суна иза а хезна. Оцу тюрьмахь бохуш болу нохчий вай нах буй, гӀалгӀай балехь, нохчий балехь, бело йоцу цара таӀзар дан царна тӀелатташ дара. Цара дийна болушшехь, жоьжахати болуш санна хьал ду цара латташ дара. Дала шайна шаьш латтачу оцу Ӏазапана Дала шаьш цхьана гечдийр ду царна. Сан гуш ду цара латтош дара, шена тӀелаьцна хӀума. Амма вайга цхьацца бахьанаш леладе аьлла, цундела ду вай дуьйцуш долу къамел дуй, кху арахь вай алсам болх бан беза, кху арахь вай мелла а паргӀато яц шуна. Кхузахь вайн даш дар далур дац шуна. Вай тӀекхуллуш йолу ярлыкаш юй, уьш тӀе ца кхуллуш, вай кху арахь болх байта. ТӀаккха цара дуьйцуш дара вайна гуш ма ду. На религиозной основе да, динца ара а бевлла, динца я пачхьалкх дуьне низамах хуьйцур ду аьлла лелаш болу нах бу, йоккха заблуждение цара дуьйцуш яр. ХӀунда ю аьлча, дин лелада, динах хила веза аьлла стаг вуй, стаг, цунна бен тӀедиллина дац Дала. Хьо стаг вуй, цунна бен. Я пачхьалкхана тӀедиллина дац, я стулана тӀедиллина дац, я цӀено тӀедиллина дац, я тюрьма цхьанна тӀедиллина дац. Стаг шен дагахь, шайн эвлаца, шен бусалба хила веза, шен долуш тӀедиллина Дала, Дала тӀедиллина Дала, хӀуманаш кхочушдеш, шен долчу агӀор, цу тӀе кхача а гӀерта веза. Ах, важа долу хӀуманаш дуй, оха бусалба пачхьалкх кхуллур ю, кхидер ду, бусалба пачхьалкх ю, оцу махкахь бусалба нах Ӏеш хилча. И хӀуманаш ца дуьйцуша, алло, суна а, кхечарна а аша бусалба дин дуьхьал бу. Шу дуьненна довлахь бусалба хилла со, сан ден да, сан ворхӀе да, и къамелаш ца деш Ӏелаш, шайна къанош тӀе ма леттаделаш, лела. И дуьйцучарна ала гӀерта со. Ас дуьйцуш дерг хӀун ду аьлча, вай махкахьа тахана иштта ницкъ а беш, иштта тюрьма дӀа а бегина, масийтта эзар стаг чу а йоьллина, хьийзош бу, вайна гуш дац иза. Цундела цаьрга сатоха алар бен кхин дӀа хӀума дац сан. Цаьрга Дала шайн тӀедиллина дӀа чекхдаккха деза шуна алар бен кхин ала хӀума дац сан. Далла аьтту бойла шу массеран а, Дала оцу балех дохийла шу. ЧӀогӀа сагатдо шу, дог леза шух лаьцна, леза. Вай ара а девлла, оцу чуьра ара а девлла, вай цхьаьна кхетта, вай махка паргӀат а баьккхина, Ӏойла и меттиг а нийсалойла вайна Дала, дойла вайна иза дан. Но вай бахьанаш лело деза, и бахьанаш лелош ца хилча, цхьа хӀума хир дац. Иштта аьлла ду, Къуръан тӀе аьлла ду, бахьанаш лело деза аьлла. Баркалла шуна. Баркалла, баркалла, Ӏаьда. Дела реза хуьлда. Кхин дуй цхьа хаттар, хаттарш язде, вопрос, комментареш. Активно хила цхьа жиммал Россия воцург. Цхьа жимма активно хила ма дац шуна, комментареш яздича. Цхьа интерес долуш хир ма дуй шу. Хьокхузара цхьа Нох бохуш верг ву, соьга цхьа обжаловать, негатив яйтина шен бохуш. Нох, вай шимма кху чохь дийца дийш дац, цара WhatsApp тӀехь соьга яздичарна. Вай ши вистхир ву. А вуьшта хьуна в любом случае иштта обжаловать, негатив еш хилча, хьайн адвокат везар ву, но ас гӀо дийр ду хьуна. Адвокате кху дийца деза. Ну, надо работать, хӀинца дуьйцийла дац суна вайшинна. Так, келлачу мел веанарг марша войла. Так. Бехк ма беш, со хьо цхьана минот. Аха. Массарна хир, нохчашна Дела реза, массарна хир. Так. Сага вуй вистхуьлуш, вай Telegram чохь вега, сага вистхуьлий? Лиза, хьо цкъа а йистхуьлуш ма яц. ЦӀе ма йойзу суна, хьо ца йойзу. А ца олу ма. Так. Так, хаттарш дуй вай? Пока бац уьш вистхуьлуш. Ша белорусский партизанаш санна вистхир болуш бац уьш. ХӀума дац, бехк хуьлийла дац церан, ладогӀа лаьа царна. ХӀанз цӀа лаьцна хӀун ду ца хууш, кхеташ боцуш бу цхьацберш. Кхин ас алам аьллера цаьрга, хьан цӀераш яхьачаьрга, кхечаьрга, хьан юкъе дуйла къамел де, хаттарш де аьлла. ТӀаккха и Telegram-канал дӀанисйина юй хьан хӀинца, дӀанисъелла юй хьан, ас церан бехк ца хила мега. Цхьана шолгӀа агӀор Telegram-канал цхьаммо хаттар динера? ХӀан-хӀа. Ца дина пока. Цу Telegram-канал бехк хила мега, хӀинца дӀанисделла хӀума дац церан. Дер ду ша аьллара, цу динара чекхдаьлла дацахь, тӀаккха царна бехк хуьлийла дац. Кхин хӀун ду хаттар, дийцар хӀума дуй кхузахь? Аца вай и Telegram-канал яц президиуме, цунах лаьцна цхьа жиммал тоже олийла лаьара суна, я, в общем, дац, вай канал атаковать дина, президиум, правительство. Цкъа парольш, да, дийца аят хьуна. Telegram-канал вай лелийначунахьа, информационно-аналитический центр, 4000 сов участник хилла оцу чу, уьш массо а блок йина царна, иша царна чёрная метка йина олу цунах, иштта къайла а баьхна, иштта цхьа хӀума латтош хилла вайн, хаа ца хууш, цхьа кӀира а дан ма цунна и гӀуллакх. И дийцам дийцинера аса цхьа накъостаца, цунах дара хьажа хӀун ду аьлла. Ша хьажар ву аьллера цо, динехьа цо аьлла. Муса ма ву къамел деш Telegram чохь. Вац, Муса, вац. Муса ладугӀуш ву. Это, видимо, цхьа жимма отстаёт запись я канал тӀе. Telegram канал тӀехьа Муса вац къамел деш вара, вайн хозуш вара. Вац, вац. Вац, Муса вац, вац. Муса мичахь ву къамел деш? WhatsApp чохь къамел деш ву? Чохь ца кхета цунах, цхьа хӀур ду-кх ас аша. Кху чохь хезаш вац, цунна Telegram чохь хезаш вац, Муса, может быть, хьо цхьана YouTube чу хьаьжча боху, я хӀинца хезаш ду хьуна цуьнан аз. Суна хеза Мусас къамел деш. Мусас къамел деш хеза суна, тӀаккха вуьйш иштта хезаш хила ма безара аьлла хеза суна. Дика ду тӀаккха, цаьрца цӀа ларчохь къастам дацахь, дуьйцур ду вай, иштта вайн атака йина ала, и положение йолуш ю. Аса хилча тӀаккха хӀума дац, аса нормально хӀума ду. Вообще цара атака а ца еш, хӀума а ца деш, лаьтташ хилча вай, вайна тӀе а уьттина, вай гӀуллакхаш хин чӀогӀа чӀагӀ а делла, гуттар хьалаайлор дара вай цхьаъ баларехь. Иштта вай мостагӀий ма бу, и вай атака еш барш, вай Telegram канал елахь, кхузара цхьацца йолу сайташ цара блокировать еш, иза ас лелош йолу цхьаъ, шиъ, кхоъ аьлла, ша санна сайташ блокировать еш, и болу белхаш бина суна хьалха дуьйна, хӀинца а лелош бу. Иза вай бачча балхана дуьхьал латтош хӀума ду. Иза ца хуьлийла дан а дац, долуш ду, хьалхаш долуш ду. ТӀаккха дожа дан тӀаккха гур ду вайна, хьовсур ду вай. Иза дӀаяьллачул тӀаьхьа хьовсур ду вай цунах дара. Вовшах накъосташ хоттур ду вай, хӀун гуш ду. Мегар ду. Хаттар ду кхузахь яздеш, Лиман Осман бохучо. Аят, почему условно не создать спецслужбы Ичкерии, чтобы они могли взаимодействовать со спецслужбами западных стран? Лиман юьйцу, Лиман. Лиман Осман. Лиман, чтобы создать такие спецслужбы, во-первых, нужно признание нашего государства, правильно? Цу тӀехь болх беш ма ду вай, дуй? Цкъа хьалха вай паччахь признаваться, вай спецслужбы цара признавать муха ю? Цкъа хьалха надо, чтобы мы над этим, и ма ду вай дуьйцуш дерг деррига, вай паччахь признать ярай, вай Ӏедал структураш цара признать ярай, тӀаккха вайн юкъаметтиг цхьаьна дӀаоттийна, цхьаьна болх барай, тӀаккха вай экономически кхидара хӀума, цхьаьна агӀор дерзой, и ма ду вай дуьйцуш дерг. Признание алар цу тӀехь дуссуш дац, вай дуьйцуш дерг, иза ду, а ду, олуш дерг, дуьйцуш дерг. Это только часть того, что последует после нашего признания, взаимного признания. Иштта хӀума ду. Баркалла, баркалла. Массарна баркалла. Так, кхин дуй хаттар? Хаттарш дац, Аят. Аят, почему условно не, хӀара уже ас дешан, повторю. Повторять ма де. Хьайн жоп делла хилча. Кхинаг язде. Кхинаг язде комментарий. Так. Кхин комментарий яц. Так, дӀаерзо мегар дара, со уже сахьт ял почти. Так. Да, дӀаерзо мегар дара, тан. Уж бистхуьлуш бац. Дика ду, дӀае. Дала аьтту бойла вай массеран, вайна доца дийца, дуккха а дам ду аш дийца, та, хууш доцу-м хаттарш кхидара вардар хилча, цунах дара дийца атта ду, а тӀаккха-м вай иштта аьлча вай ца дуьйцуш хӀума а дац, вай дуккха хӀума дийцина, дуккха хӀума аьлла ду, дуккха хӀуманах чекхдевлла ду, дуккхаза аьлла ду, тӀаккха хӀинца тахана аьллачул тӀаьхьа ца кхеташ дара, ца хууш дара, хӀунда дагадовла дара ма дуй вай дуьйцуш дара. ТӀаккха вайн динчу къамелан тӀехьа, динош къамелаш ду, тӀаккха гурду вайн. Дика ду, дӀаерзе, Аслан. Мегар ду, Дела реза хуьлда, Аят, Муса, массарна а шуна Дела реза хуьлда, хаттарш. Марша Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ӏадика йойла. Давай, давай.